Enkontru Grupu Traballu Jéneru Interministeriál Grupu Traballu Munisipál hamutuk ho Sekretáriu Estadu ba Igualdade Jéneru. Enkontru ne'e hala'o iha Hotel Novo Turismo, tersa-feira loron 15 fulan Agostu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Elvina Souza Carvalho informa, enkontru ida-ne'e foin hala'o ba dahuluk no Grupu Traballu Munisipál iha papél ne'ebé importante tebes, hodi bele asegura polítika, programa no planu ne'ebé sensivel ba jéneru iha implementasaun programa governu nian iha munisípiu. Interministeriál, no mós papél iha munisípiu importante tebes para hodi asegura polítika, programa, planu ne'ebé maka sensivel ba jéneru, no mós sira hanesan, ita bele dehan sira-nia papél ne'e krusiál tebes iha implementasaun programa governu nian iha munisípiu ka interministeriál sira. Tanba ne'e mak ne'e enkontru dahuluk iha ha'u-nia mandatu ba sira i ohin ita-boot sira rona rasik iha ha'u-nia diskursu hatete katak para hodi asegura implementasaun programa no orsamentu sensivel ba jéneru no mós hodi bele asegura programa sira ne'ebé maka ho nia finalidade atu asegura igualdade jéneru, konta mós ho kontribuisaun no partisipasaun husi Grupu Traballu Jéneru Ministeriál no mós munisipál. Programa prioridade importante ne'ebé maka ohin ko'alia iha ba loron ida ohin ne'e saida de'it? Ha'u hanoin se ita-boot sira mai tarde karik ita ladún hanesan ne'e, mas ha'u hanoin atu hatete de'it katak ohin ne'e aprezentasaun kona-ba relatóriu rekomendasaun CEDAW no mós servisu CI nian ka planu CI nian ba iha 120 dias no mós programa governu ne'ebé maka foka ba iha área igualdade jéneru no inkluzaun. No iha enkontru ne'e aprezenta mós kona-ba relatóriu rekomendasaun, inklui servisu CI nian, no mós planu CI nian iha loron 120 nia laran ba programa governu nian, ne'ebé mak foka liu ba asuntu igualdade jéneru. Rekomendasaun husi CEDAW ne'e nu'udar kontinuasaun husi ita-nia relatóriu ne'ebé ita hatama, ka ita hato'o ba iha komité CEDAW iha tinan kotuk. Iha 2023. Katak ita hanesan nasaun ida ne'ebé maka adere ba konvensaun ne'e, ita iha obrigasaun atu implementa ka implementa polítika ka adota lei ka polítika ruma ne'ebé maka bazeia mós ba iha konvensaun ne'e. Agora, implementasaun konvensaun ne'ebé mak ita halo, periodikamente ita halo relatóriu ba konvensaun. Husi konvensaun, husi relatóriu ne'e maka rezulta, ka nia rezultadu husi rekomendasoens husi komité CEDAW maka ohin halo aprezentasaun. Aprezentasaun de ohin ne'e para hodi apenas fahe informasaun ba grupu traballu interministeriál no mós munisípiu sira para hodi hatene katak iha rekomendasaun husi komité maka ohin sira aprezenta. Agora, ita iha rekomendasaun ne'e iha, ita bele dehan obrigasaun barak tebes mak ita presiza halo. Maibé ita sei la halo, la para ita-nia atividade sosializasaun ka transmite relatóriu ne'e la'ós iha ne'e. Ita sei halo ba iha interministeriál sira, sei halo ba iha Parlamentu Nasionál, no mós ba iha ministériu sira ne'ebé maka hanesan xave ba implementadór husi rekomendasaun. Aleinde ne'e, CI mós sei akompaña prosesu tomak kona-ba partisipasaun feto iha eleisaun suku ne'ebé importante tebes, atu feto sira tenke brani kandidata an. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.